Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa kunena kuti boma silinasiyebe kumanga wanthu amene atumikira mu zaka 5 zapitazo mu usogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe Chakwera. Kucha kwa tsiku la lero pa 1 February chaka cha 2026 apolisi amanga yemwe adakhalapo nduna ya zachuma amene ndi a Sosteni Gwengwe mu nthawi ya utsogoleri wa Malawi Congress Party. Ndipo ofalitsa nkhani za chipani cha MCP amene ndi a Jessica Bwira wasimikiza za izi kunena kuti Agwengwe awamanga masana alero ndipo akuwasunga ku polisi ya Lumbadzi. Koma Kabwira ati padakali pano apolisi sadawauze zifukwa zomwe awamangira Agwengwe. Koma iwo ati apolisi amanga Agwengwe pa zifukwa zandale ndipo afotokoza kunena kuti munthu sugenda popanda mango apapa akungogenda mtengo wa MCP chifukwa akudziwa kuti mmene akuyendesera bomamu zawakanika ndithu. Kuyankhula kumeneko kwa Jessica Bwira kunena kuti kumangidwa kwa mamembala a chipani cha Malawi Congress Party ndi saini kunena kuti a DPP zikuwavuta kuyendesa dziko lino la Malawi. Koma chachikulu chimene tinganene pano komanso chosimikizika ndichotena kuti a Sosteni Gwengwe yemwe adakhalapo nduna ya zachuma mu nthawiyo awatsekera padakali pano ali m'manja mwa polisi. Amenewa a Sosteni Gwengwe adali nduna ya zachuma ndipo atachoka amenewo padabwera Felix Mlusu ndipo atachoka amenewa a Felix Mlusu ndi pamenewo pamabwera amenewa a Chichora Banda. So nkhani yokhuza kumangidwa kwa anthu amene ndi mamembala a chipani cha MCP akumausa maganizo osiyana monga mukumbukirapo osachedwa pa apolisi adamanganso akuluakulu ena a chipani cha MCP monga Akabwira a Richard Chimwendo Banda, Moses Kunkuyu, a Vitumbuko Mumba, a Ezekiel Chingoma komanso yemwe adakhalapo secretary wa office ya president amene ndi Akorini Zamba. So nkhani yomwe anthu akumafotokoza ndionena kuti ena akumanena kuti iyi ndi nkhani ya ndale ndithu anthu andiona zoti alibe milandu nkomwe komano chifukwa cha udani mwina ndi zimene zochitisa kuti anthu azimangana palibepo zinzini zoti angawatsekerera anthu akundende pamene wena akuti anthu ngoti ndolakwa ndithu ndipo maumboni sizoti sangakhalepo pakumangidwa kwawo. Ndipo malingananso ndi mbuyo mu sabata yapitayo Lazarus Makikafe Chakwera adalankhulana ndi Professor Fabira Muthalika kunena kuti zimene mukuchita is just political sabotage, mukungotimanga pofuna kuti muzitichita intimidate koma mulibe zifukwa zenizeni. Koma mukuyankha kwa Professor Fabira Muthalika adanena kuti boma silisiya kumanga anthuwa pokapoka ngati ndosalakwa koma ngati alolakwa apitirirabe kumanga anthu osiyana ku chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ndipo mukuyankha kwake mtsogoleri wa dziko linoli amene ndi Fabira Muthalika adauza mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP Lazarus Makikafe Chakwera kuti boma lake sili kumanga anthuwa pa zifukwa zandale koma lamulo ndi limene likuwamanga anthuwa. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva kupyolera m'makomenti kuti inuyo mukusinkhasinkha kwanu ndi mukuganiza kwanu mukuona kuti kodi amene wawa zikukhuzana ndi ndale kapenadi ndi anthu olakwa. Musewale kunena kuti sabata yapitayi boma lidakanika kubweretsa zikalata zotsekulira mlandu wa Vitumbuko Mumba komanso a Jessica Bwira zimenenso zidabweretsa zolankhula zochuluka kunena kuti kodi anthu afuna dzingowazunza andi maloya anthuwa adadandaulanso kunena kuti ngati boma lilibe milandu yake ya nkhani akadangobwerapo era anthu amasulidwe chifukwa akakhala pa belo anthu anso amazunzika chifukwa chona zoti ulendo uliwonse umene angauchite ameneka akapanga apply ku polisi kuti akufuna atachoka even atakhala afuna apite ku Lilongwe kaya afuna apite Blantyre ameneka kuti akachiteka ya apply ku boma kuti tikuchokapo kenako apasidwe chilolezo. So maloya adapempha kunena kuti mukuwazunza anthu ngati palibe mlandu uliwonse ngati mulibe chokamba chiliyonse chokhuza milandu yawo kunali kwabwino muwaleke anthuwa adzikhala ndi ufulu wawo pokapoka ngati muli ndi maumboni komanso chilichonse chokwanira chokhuza kutsekulira munthu mlandu. So
mukatha kunikira ndi momwe boma likuchitira pa nkhanizi, tatiuzani maganizo anu through comment section monga ndakamba kale. And mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa mavidiyo zamene mukukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.